ሰላም ተማሪዎች እንዴት ናችሁ? እሸቱ ነኝ የ11ኛ ክፍል የሂሳብ መምህር ከሉሲ ብሪጅ አካዳሚ። Alright, today we are going to learn about rotation about a point. On the previous video we have seen how to find the image of a point after rotating at an angle theta about the origin, okay? About the origin ነበረ ወይም center of rotation አችን ኦሪጂኑ ነበር። ዛሬ ደግሞ center of rotation አችን out of the origin. Let me say it's point AB. At point AB ሲሆን center of rotation አችን ምን አይነት ይሆናል ወይም እንዴት ይሆናል? ይሄ የመጨረሻው part of rotation ነው ማለት ነው። ኦኬ ከዚህ በፊት ግን ስለ rotation about the origin ያለፋችሁ ልጆች ካላችሁ ተመልሳችሁ part 6.3 ማየት ይኖርባችኋል ማለት ነው። good ከዛ በፊት ግን እንደተለመደው ዌብሳይታችን lucybridgeacademy.com የገባችሁ የተለያዩ አይነት ጥያቄዎችን ታገኛላችሁ፣ አጫጭር ኖቶችን ታገኛላችሁ። እንዲሁም ደግሞ ከ5 ቋንቋዎች በላይ መረዳት የሚያስችላችሁ የራሳችሁ የሆነ personalized AI assistance platform ታገኛላችሁ። ስለዚህ subscribe ያደርጋችሁ join ማድረጋችሁን አትርሱ። Okay, rotation about a point. If p prime x prime y prime is the point image of a point pxy when it is rotated through an angle theta about the point AB, then x prime previously metastasu kone x prime which is equal to x times cos theta minus y times sin theta about the origin kone ማለት ነው x prime, okay, and y prime which is equal to x times sin theta plus y times cos theta ብለን ይሄንን about the origin በሚሆንበት ጊዜ አይተናል። ዛሬ ደግሞ about a point x, y ሲሆን ምን እንደሚመስል እንመለከታለን ማለት ነው። ኦኬ እንዴት ነው የምናደርገው? translate the point AB translate እናደርገዋለን። ኦኬ to the origin 0 0. that means translation vectorችን 0 minus a, 0 minus b ይሆናል። that means the translation vector is minus a, minus b እናገኛለን። so translate the point xy translate እናደርገው x, y translating through the translation vector minus a minus b will be x minus a, y minus b. this will be the image. therefore በx ቦታ x minus a እንተካለን፣ በy ቦታ y minus b እንተካለን ማለት ነው። ባለፈው ያየነውን about the origin በሚሆንበት ጊዜ ማለት ነው። okay good. so find the image of the point 3 1 when it is rotated about the theta which is equal to pi over 2 about minus 2 3. okay center of rotation አችን minus 2 3 ነው ማለት ነው። you can make it this is a and this is b, okay, whereas x and y is given the point 3 1 is the point and minus 2 3 is the point AB, center of rotation አችን ነው። this is AB is center of rotation, whereas p is the point we are going to rotate, okay, at an angle what? At an angle theta. good. now what will be x prime? x prime which is equal to a plus x minus a cosine of theta minus b plus okay sorry okay a plus x minus a cos theta minus y minus b sin theta, okay, minus y minus b sin theta. in this case a is how much? A is minus 2 plus x minus a, x minus a minus 2 plus 2 cos theta cosine of pi over 2 which is 90 degree minus y is 1 sorry x 3 ነው እዚህ ጋር በx ቦታ 3 መተካት አለብኝ 3 plus 2, okay, y is 1
1 minus b, b is 3, 1 minus 3 sine theta, sine of pi over 2, which is equal to minus 2 plus 5 times cos 90. cos 90 degree is 0. okay? እሺ ተማሪዎች የዚህን ክፍል ሙሉ ክፍል ማግኘት ከፈለጋችሁ ዌብሳይታችን ላይ ወይም ደግሞ የሞባይል አፕሊኬሽናችሁ ላይ ታገኙታላችሁ።